Todos nuevos. Hoy estamos en Red Ball. En vez de ser en las minas o en las colinas verdes, hoy estamos en el bosque profundo, que va después de las colinas verdes. Capaz mañana subimos la fábrica oscura, bueno, de la meta de un like y una visita, bueno, ya que este es un canal que nos apoya tanto. Vamos a intentar hacerlo un like y una visita. Para el próximo video, por favor, hagan eso y subo la fábrica oscura. 2 visitas y 2 likes subo en el espacio, bueno. Así que, vamos. Acá. Ay, acá. Cuadrado. Listo. Chapilote. Mal. El botón. No hay. Aquí. Toma. Qué crack. Qué pro. Espera. No, cuidado. Estaba fijando si estaba grabando. Bueno, primero agarramos las estrellas. Hacemos un corte, chicos, un corte rápido. Bueno, ya, dale. Uy, casi. Otro corte. Ay, bueno. Bueno, venimos acá. De nivel 5. Otra, lo hicimos muy rápido. Oh, mira, lo tengo un logro. Muerto. Hoy hacemos el nivel 7, chicos. Sí, porque fue muy corto. Tenemos 1 minuto. Apenas 1 minuto. Deja mala. Vamos. Canasta. ¿Qué? ¿No presioné? Oh, chicos, un corte. Bueno, lo tenemos. Vamos al nivel 6. Nivel 6. Espérame que quiero al nivel 7 y completarlo. ¡No! Corte. Bueno, aquí estamos y hicimos esa parte que fue un poquito difícil. Ahora vamos por acá, le tiramos la madera ahí. Venimos por acá, ahora un poquito. Hacemos así. Botamos esta caja. Toma y nos vamos. Siguiente nivel. Bueno, estamos aquí. Y ya está una caja ninja que después la mato. Bueno, hay que hacer esto. A ver, agarramos la estrella. Toma, muerto. O así. Y esto. Uy, sí, qué crack. Toma. Acá venimos aquí. No sé cómo hice eso, pero lo hice. Toma. Hacemos esta parte, muy bien, así matamos. Y muy bien, termina todo. Chao. Bueno, chicos, hasta aquí terminó el video. Espero que les haya gustado. Compartan con sus amigos, denle like y suscríbanse. Así, si llegamos a una visita y un like, subimos la fábrica oscura. Sería donde estoy ahora. Hasta el próximo video. Chao.